Kaka Acholi an adugo ba in dong bene pe atye ka neno cinema na nongo binen mere maleng tutwal ba ento kono dong cenge dong ka omore weng ata bene dong pe atye ka niang mot i kom kaka Acholi weng ki lutino anyira Acholi weng Ki Acholi dong weng lwor weng an amotowu. An adwogo tyen ki pwony mo manok nok i cawa ni. An awacciwu ni jwi an abityeko bedo ka dwogo ki pwony me tekwaro pa Acholi. Ka ngat ader okat akata, ka ngat amito owiny. An adwogo en awacciwu ni atye ki cwer cwiny, cwinya tye ka cwer wa i kom kaka Acholi, cwinya tye ka cwer cwer mo ma konye pe. Jami ma nongo yam ma an adongo-ni pe timme aneno tye ka timme. Ko wek awocciwu cwer cwiny ma dong tyen atye kweda. En aye dong ka ia icito i pulota ya ko dok tyen wek anwonwu dong. Ka dong ia icito i pulota ka ca, kine ka ca 12 ca acel-li, me kudiko ba ma piny dong oru-ni, icito dong ka wilo gini mo i pulota imito gin itic kwede. Icito ci nongo lutino ma omyero gucit i gang kwan dong gitye ka deno can ma konye pe i wi jo ma gicato jami acama-ni. Pingo ni ni lutino kwan dong pe kiromo wa miyo itgi be jami ba? Pe kiromo miyo itgi jami acama. Jo eno ma gicato jami ni gipe ki bal. Gin be pe lubal. Gin be tye ka cato jami ni wek okonygi. Ento dong ineno gin marac-ci, jo moni madongo ma waco co mogo madongo ma pe gucito ka tic-ci, Nongo gin kong mitte kiminigi jami acama-ni. Pingo kong pe guwek kimi jami-ni ki lutino-ni? En litino okele i pwony eni-ni. Adada eni. Tyen aloko ki doga eni-ni, aloko ki doga eni ki lacat-ti. Awaco ni, Ke wek alok kedi ba, tima kica, mi gin acama ki lutino eni wek gucette i gang kwan. Ci dong lutino mogo ma litino ma pe gicito i gang kwan ba, ba otima kica ba, wek kong kimi ki eni gucit i gang kwan. Mukene ogamo ni, mego in dok in itamo ni wan kono kec pe ka neko kudiko con jo jone, kudiko con kit kec ango ma dong tye ka neki? In dong odiko ma piny oru aruna kec ango ma dong tye ka neki? Wek latin kwan ocam ocit i gang kwan, in bene dong ka en kitoko mege dong en tye ka camone, in bene dong kibitoko megi ya. Ngo ma Acholi dong komgi myel amyela ni kapa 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 pi lok acam-mi? Acholi yam onongo kiwaco ni komgi myel pi lok acam. Acholi kiwaco komgi myel pi lok acam. Cwinya tye ka cwer cwer mo ma konye pe oweko an akeliwu kombeddi ca-ni. Amito anyut kong ki lutino anyira Acholi ma yange ki kaka Acholi weng ma pe gingeyo. An atye ka mito nyuto lanyut pwony, amito pwonyo pwony. Ka in ikwanyo gin, awaco wun ni tic akwaya tye koweka, ma atabo lobo eni ba, atabo lobo eni dek tye iye, eh, dek tye iye atabo lobo la eni ni ma omyero an acam ko, wan yam wacamo ko tabo lobo kit en, tabo lobo ka man, ma dong kikubo wi jo kit en, wek anyuti ya, atabo lobo eni ba, dek tye iye ma omyero kicam, en, tabo lobo ni dek tye iye en, ma omyero kicam, itye ka nenone, e eni ni, En akwaya, en akwaya, eni ni en ladunga ma an abedo ka wocone ni odwal lajai o, odwal lajai o, odwal lajai mi kit. Ka in ikwanyo lajai kit eni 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 cito iwilo lapena, ha? Ladunga ma an atye ka camo ni, awoco wunu tic akwaya en en, tic akwaya en eni ya, hmm? In dong idwal lajai kit eni ni, ha? Ionyo lapena kudiko, idwalo lajai Mono an atoko me aketo mere i gina ba i i akwaya wan mon nongo ya ki wai ci tok ki leb akwaya ni ikel lutino anyira ba wai cit ki toka gina ni lajai ni ki leb akwaya ikella icamo ki akwaya pa co ki nga dong gitoko giketo i atabo ka dong gibango ki kwon bel ma dong piny dong oru en kiti eni jone ci in ikwanyo lajai kiti eni ionyo lapena ni ikeno kodiko con ibolo iye odii iweko latin-ni ko ocamo ka ocito i gang kwan en itimo ngo tyen acholi ludito me acholi ma mon me acholi ma gingeyo jami eni ma yang kitimo ni dong gipe ma pe giromo keto lajai mo gwala mo ki lutino-ni. Pe awaco ni lutino pe gucito acamo jami pa miyo gena ba, gucit bene gucit ocam. Ento pe jwi dong gubed ka deno can ka rye kit i cano jon acoli nongo yam pe rye ka meno dong. Pingo pe dong inong en gwana mo ki lajai moni ma dong rac-ci dong in itim en kit eni calo en pa miyo gena eni ma dong en tye ka banga ee imi inong lajai dong ocam. En lajai ma a wa i en ngat akwiya lajai en kicamo bed ka kwaya kama nongo dyek mukene bene iye atabo. Atabo kit eni bene nongo in itoko iketo iye bi ki won gen bene ibango iniang. Ki nyuka mogo ma nongo kiguro ki muyeme. Wan yam wabedo wa ka mato nyuka bel ma kiguro ki muyeme ci wato, wato pe atye en. Kombeddi pe atye abanga me ladunga en lajayo eh aweko omi lajayo cing latin lutino gudee ki ngagi lutino gubed ka bangane ki kwon bel gudiko ki ngo guring gucit i gang kwan ki ngo ngo ea oh nga we eni rac eh atye ki cwer cwiny cwinya tye ka cwer matek adada pi tekwaro cwiny ma oto ni. Ka ineno kit lutino tyeko onyo lapene i keno ba omi lajai ba ladunga ba ki lutino wek lutino ocam lakudi mono codi ni cako timo ne oyoto ka dong wange me tekwaro oo en dong tye ka pwonyogi kombeddi ki lakwaro tye ka miyo ni wun wunge owek lutino gucam lajai.